Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík August 2024, buidbar. Arakan State Maungdaw Township or asé dé manúic ókkol military council edde AA r lorair dormiyanot bicí bicí ocánti hoctó ókkol fadde. Inor zoriya Amerikar Islamic Taallukator Council, CAIR, Augustor 13 taríkka, yáni goto hoilla házidna statement niyalaiye. Augustor 5 taríkka yó nafdoijjare siri fadiyaró Bangladecor uzu aitó saádde Rohingya bicí bicí family ókkolore Arakan Army AA drone loiyaró hámla ókkol gorónor zoriya ebbe homor mazé 200or uore manúic ókkol mori giyégoi buli hoiyaró elakar kessú deikké dé maincé hoiyé dé asé. Hé lorai ókkolottún dáiyaró aiyér dé hosúri sára Rohingya ókkolor uore dhoilla bodhoilla bibinno dóronor hoctó ar ocánti perecani ókkol bordac gorí nofariyaró dáisar goi Rohingya koum ókkolore Arakan Army AA edde military council dini party target Rohingyare banaiyé dé yíanor mazé añára muzommot gorír buli hoiyaró CAIR or torfótti statement niyalai diyé dé asé. Arakan State or bútore asé dé Rohingya edde kessú Mog ókkolor dormiyanor mazé hoijja fózzat ókkol dhoilla bodhoilla ói dé yíanor zoriya Arakan Army AA edde military council ókkol dini party miliyaró Rohingya ókkolore zulum gorér dé yíanor zoriya bicí bicí Rohingya ókkol hoctor mazé asé buli hoiyaró HRW ye Augustor 12 taríkka statement niyalaiye. Guzori giyégoi dé mac April edde May mazé yó military council edde Arakan Army dini party ye Rohingya ókkolore zure sure zulum ókkol gorí aiyér dé yían HRW r torfóttun hoó giyé. Guzori giyégoi dé May macor 17 taríkka Butidong town ore Arakan Army AA ye kobza goijjé buli hoiyaró Butidongor ata hañsor Rohingyar fara gór ókkolore Arakan Army AA ye átiyar ókkol mari mari aró ar oin dórai diyaró bicí bicí Rohingyar gór ókkol furai di félai dé asé. Héndilla Arakan Army AA yó Rohingyar gór ókkol ar military council yó Rohingyar gór ókkol target banai aró ar Rohingya ókkolore zure sure zulum ókkol gorát asé dé yían Human Rights Watch yáni HRW r torfóttun hoiyé dé asé. Arakan State Maungdaw Township 2 nombor Rekua Paing goré dé Foyazi fara hoó dé fara inor ata hañsé aró aró dhákor dhukor fara ókkolor mazé 1000or uore Rohingya ókkol táke dé in second edde minitor mazé musibotor mazé ar perecanir mazé asé. Arakan Army AA niyalaiye dé hóbor mutabek añárar gór ókkolor mazé dola bouthá tháki di. Sóiyi sóiyi hoitó sailé añára 5 din foijjonto ói zargoi dái boilla kucíc gorí dé asé. Elalottí cúru gorí aró drone edde bum ókkol maronor zoriya bicí bicí manúic ókkol ocánti perecanir mazé fori giyégoi. Yá baade yó dáibolla rasta nofai aró wafes ódde nizor góror mazé táka foredde asé. Góror mazé háibolla hána nái, fibólla fina nái, ar góror baáre yó dáibolla zaga nái. 24 gónta ar dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol ar gura gura átiyar ókkol fúçonor awas ókkol fúna aiyér. Dine raite bassára gura dhoóñr átiyar ókkolor awasor zoriya añára Maungdaw town or ata hañsé asé dé Rohingya ókkol 24 gónta ocánti perecanir mazé asé buli hoiyaró Maungdawr bútottun kessú maincé report diyé dé asé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.